Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Al-Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansarihi wa ahli baitihi wa ali kullin wa ashabi kullin wa tabi'in wa tabi'ihim lahum bi ihsan ila yaumil thumma ila musannifi hadzal kitab Syekh Abi Zakaria Muhyiddin An-Nawawi afadallahu barakatuh wa karamatihi wa ulumi wa man hadara hadzal majlis al-mubarak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Rabbi fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Syartul qudwati an yanwiyal ma'mum. Masih bab salat jamaah ya. Faslun utawi kiku pasal suwiji, pembahasan tentang syarat-syarat qudwah. Syartul qudwati utawi syarate anut jamaah iku an yanwiya yen to niat sapa al ma'mumu makmum oleh niat ma'at takbiri ing dalam sumertane takbir, niat al-iqtidaa ing niat anut awil jamaah atau utawa niat jamaah. Wal jumu'atu tawi salat Jumat iku kawiriha hukume kaya dene liyane Jumat ala sahihi miturut kala sahih. Falau taraka mongko lamun ninggal sapa makmum hadhihi niyyata ing ikilah niat wa taba'alan anut-anut sapa makmum fil af'ali ing dalam pira-pira gerakan pira-pira penggaweane salat, penggaweane imam, batalat mongko batal apa salatuhu salate makmum ala sahihi miturut qala sahih. Syarat untuk bisa qudwah dalam jamaah, qudwah dengan imam, maka makmum dia harus berniat meniatkan diri bersamaan dengan takbiratul ihram untuk niat iqtida atau niat jamaah. Ini juga berlaku pada sholat Jumat. Apabila makmum itu tidak berniat dan dia hanya ikut-ikutan tok menyertai gerakan-gerakan imam, maka sholatnya makmum dianggap batal. Maka sholatnya makmum dianggap batal karena tidak ada mutaba'ah, li adamil mutaba'ah. Tapi nanti lain halnya dengan imam. Imam musolli ketika dia menjadi imam tidak ada kewajiban bagi dia untuk meniatkan diri sebagai imam. Tapi hukumnya sunnah. Wala yajibulan ora wajib apa ta'yinul imami oleh nentuakane imam. Tidak ada kewajiban bagi makmum untuk menentukan imam ketika sholat. Nanti akan berdampak. Fa in ayyanahu mongko lamun nentuaken sapa makmum ing imam wa aqta'alan dadi kleru sapa makmum ing ta'yin batalat mongko batal apa salatuhu salate makmum. Apabila makmum ini menentukan imam dan dia salah di dalam penentuannya, maka batal salatnya. Teko mburi iku kaya-kaya anjar. Ternyata imamnya umam. Podo-podo kelambine biru. Salah di dalam penentuan
ta'yin imam maka mengaruhi pada sholat. Kaidahnya itu gimana? Sing kaidah fikihnya itu? Sesuatu yang wajib untuk ditampilkan secara jumlah, tidak secara tafsil. Apabila dia mentakyin tapi salah maka berdampak. Maya jibu ta'arudu lahu jumlatan wala tafsilan idza ayyanahu akhta'a dhurra. Wala yustaratu lan ora den syarataken lil imami kedue imam apa niyatul imamati oleh niat dadi imam. Tidak ada pensyaratan bagi imam untuk niatul imamah. Wa tustahabbu tetapi ini den sunataken apa niyatul imamati oleh niat dadi imam. Fa in akhta'a mongko lamun kleru sapa imam fi ta'yini tabi'ihi ing dalam oleh nentokaken wong kang anute imam tegese menentukan makmum lam yadurra mongko ora bahayani apa khoto ta'yin. Tapi apabila imam ini salah di dalam menentukan makmum, mentakyin makmum, maka tidak ada dampak, tidak ada dampak untuk membatalkan sholat. Karena ini kebalikannya, kaidahnya kebalikannya tadi. Iya. Mala yustaratu lahu ijmalan atau jumlatan wala tafsilan idza ayyanahu akhta'a lam yadurra. Karena memang tidak ada kewajiban, tidak ada persyaratan untuk ta'yin, untuk niatul imamah. Wa tasihu lan dadi sah apa qudwatul muaddi oleh anute wong kang salat ada bil qadhi kelawan wong kang salat qadha. Wal muftaridu lan wong kang salat fardhu bil mutanafili kelawan wong kang salat sunnah. Wa fi dzuhri lan ing dalem salat zuhur bil asri kelawan wong kang nglakoni salat asar. Wa bil uqusi lan sawali asar anut ing zuhur. Wa kadzalan iku kaya mengkene sihatul qudwah az-zuhru utawi nglakoni salat zuhur disubhi kelawan anut maring wong sing nglakoni salat subuh wal maghribi lan salat maghrib wa huwa hale utawi makmum iku kal masbuki hukume kaya dene wong masbuk makmum masbuk. Qudwah makmum orang yang salat ada itu sah hukumnya bila mana dia bermakmum dengan orang yang salat qadha. Makmum yang salat fardu sah juga untuk bermakmum dengan imam yang salat sunnah. Makmum yang sedang salat zuhur juga sah untuk bermakmum dengan imam yang salat asar maupun sebaliknya, karena antara zuhur dan asar ini rakaatnya sama, gerakannya sama. Begitu pula makmum yang sedang salat zuhur dia sah hukumnya untuk bermakmum dengan imam yang sedang salat subuh. Iya. Begitu pula salat maghrib, dan ini hukumnya sebagaimana hukum makmum masbuk. Subuh ini zuhur. Ini menjadi aneh. Wala tadurulan ora bahayani apa mutaba'atul imami. Apa mutaba'atul imami oleh anut-anute imam fil kunuti ing dalem kunut wal julusi lan lungguh al akhiri kang akhir fil maghribi ing dalem salat maghrib. Walahu lan iku tetep keduwene makmum firaquhu tawi pisahe makmum idza stahola ing dalam nalikane ketungkul sapa makmum
nyibukkan diri sapa makmum bihima kelawan karone kunut wal julus akhir. Tidak ada masalah untuk mutaba'ah dengan imam di dalam kunut dan julus akhir dalam sholat maghrib. Ya contohnya seperti tadi, orang sholat zuhur, makmumnya sholat zuhur, dia bermakmum dengan imam yang sholat subuh. Imamnya pas kunut, ya sunnah untuk kunut juga, sekalipun dia sholat zuhur, karena mutaba'ah. Begitu pula bila mana imamnya sholat maghrib dan dia julus akhir pada rakaat ketiga, sementara makmumnya masih rakaat ketiga sholat zuhur, durung tutup. Ini juga boleh untuk mutaba'ah. Apabila dia tidak mutaba'ah, maka hendaknya atau idza istaghala bihima, ya boleh untuk mufaroqah dengan imam. Wa yajuzulan wenang apa as-subuhu melakoni subuh khalfa zuhri ing dalem burine imam sing salat zuhur fil azhari ing dalem qol azhar. Iki diwalik iki. Makmume salat subuh, dia bermakmum dengan imam yang sedang salat zuhur. Iki ngetareng yang bangkong ya. Faida qoma mongko ing dalem nalikane jumeneng sapa makmum lisalisati marang rakaat kang kaping 3, insyaallah mono kersa sapa makmum yufaraqahu mongko mufaraqah sapa makmum ing imam wasallama lan salam sapa makmum. Wa insyaallah lamun kersa sapa makmum intazarahu mongko nunggu sapa makmum ing imam liyusallima supaya melu-melu salam sapa makmum ma'ahu ing dalem sertane imam. Kalau makmumnya sholat subuh, dia bermakmum dengan imam yang sedang sholat zuhur, berarti makmumnya 2 rakaat, imamnya 4 rakaat. Masih tersisa 2 rakaatnya imam. Lalu bagaimana kalau imam ini faedah kelar ya, faida koma al imam di salisah. Apabila imamnya itu berdiri untuk gerakan rakaat yang nomor 3, yang ketiga, terus bagaimana makmum itu rakaatnya sudah habis ya? Maka diperkenankan khiyar memilih antara mufaraqah atau menunggu. Mufaraqah atau menunggu sakarepe. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Nawawi, intizaruhu tali oleh nunggonine makmum ing imam iku afdalu luwih utama wallahu a'lam. Jadi intizar terhadap imam dalam hal ini afdal. Setelah selesai rakaat keduanya makmum, berarti dia cukup julus menunggu sampai nanti imam tasyahud akhir, kemudian salamnya bareng. Betah tapi ya. Wa in amkanahu lan lamono dadi kongang ing makmum apa al kunut fisaniyati ing dalam rakaat kang kaping pindho onata mongko kunut sapa makmum. Wa illa lamono ora amkanahul kunut ay wa illam yumkinul kunut tarakahu mongko ninggal sapa makmum ing kunut. Walahu lan iku tetep keduwene makmum firaquhu tawi pisahe pisahe makmum liat nuta supaya kunut sapa makmum. Apabila ini masih iktidaknya subuh dengan zuhur tadi, makmum dia punya kesunahan kunut di rakaat kedua. Apabila memungkinkan untuk kunut, ya silahkan untuk kunut. Dan apabila tidak memungkinkan, maka tidak usah kunut. Tetapi bila mana dia kepingin untuk kunut, maka sama seperti tadi, idza stahula bihima, ya berarti boleh untuk mufaraqah. Fa in ikhtalafa mongko lamun dadi pasulayan apa fi'luhuma oleh nglakoni salatain.
kamaktubatin kaya dene salat wajib wa kusufin lan salat kusuf au janazatin utawa salat jenazah lam tasihha mongko ora sah apa salate ala sahihi miturut qaul sahih. Apabila dua salat antara salatnya imam dan makmum ini dua salat yang jenisnya berbeda. Salat wajib makmum salat wajib dia berimam dengan imam yang sedang salat gerhana atau sedang salat jenazah. Tidak bisa ini karena dua-duanya itu berbeda. Jenazah itu enggak ono sujud ruku'e. Salat jenazah itu tidak ada sujud rukuknya. Salat gerhana itu rukuknya 2 kali, qiyamnya 2 kali, Fatihah 2 kali. Faslun tawiki ku pasal suwiji tajibu wajib apa mutaba'atul imami oleh anute imam fi af'ali sholati ing dalam pira-pira penggaweane salat bi an yata'akhkhara gambare kelawan yen to dadi akhir apa ibtida'u fi'lihi oleh ngawiti ning nglakonine makmum anit tidaihi saking oleh ngawitine imam waya taqaddama lan dadi dingin apa ibtida'u fi'lil makmum ala farahihi ing atase rampunge imam minhu saking fi'lu fa in qaranahu mongko lamono barengi sapa makmum ing gerakane imam lam yadurra mongko ora bahayani apa muqaranah illa takbiratul ihrami kejaba takbiratul ihram. Hukumnya wajib untuk mutabaah dengan imam di semua gerakan sholatnya. Makmum hukumnya wajib untuk mutabaah dengan imam di semua gerakan sholatnya. Tasawurnya bagaimana? Yaitu awal daripada gerakan makmum itu menjadi lebih akhir ketimbang pengawalannya imam, dan makmum bisa memulai gerakan dia setelah selesainya gerakan imam. Nah, maksudnya ya oleh takbiratul ihram, imam takbiratul ihram dulu Allahu Akbar, setelah faroh baru kemudian ya taqaddamu ibtida'u fi'lil makmum. Makmum bisa mengawali. Begitu pula rukuk, ketika rukuk imamnya dulu rukuk kemudian disusul makmum. Iktidalnya imam dulu kemudian iktidalnya makmum. Apabila bareng rukuknya bareng, gerakan rukuknya bareng antara imam dan makmum, itu bagaimana? Padahal wajib mutabaah itu mesti orang yang di depan lebih dulu. Kalau barengi gimana? Maka tidak ada masalah kecuali takbiratul ihram. Takbiratul ihram, maka imam harus merampungkan takbiratul ihramnya dulu kemudian makmum. Wa in takhallafa lan lamono dadi bedani sapa makmum biruknin kelawan sak rukun. Bi anfarahu gambare kelawan yento wis rampung sapa imam minhu saking ruknin wa huwa hale utawi makmum iku fima tetep ing dalem perkara qablahu kang tetep ing dalem sadurunge imam. Lam tabtul mongko ora batal apa salate makmum fil asohi dalam kol asoh. Au bi ruknaini utawa kelawan rong rukun bi anfarahu gambare kelawan yento dadi rampung sapa imam minhuma saking ruknaini wa huwa hale utawi makmum iku fima tetep ing dalam perkara qablahuma kang tetep ing dalam sadurunge ruknaini. Fa illam yakun mongko lamun ora tinemu apa uzrun ana nek uzur ya batalat mongko batal salate. Apabila gerakan makmum itu lebih lambat menjadi mukhalafah,
lebih lambat satu rukun daripada imam. Gambarannya misalnya imam sudah rampung melakukan rukun itu, sementara makmum masih ada pada sebelum gerakan imam. Ya kayak imam i'tidal, makmum masih qiyam untuk ngerampung nih bacaan Fatihah misalnya. Itu kan mukhalafahnya satu rukun. Maka tidak batal sholatnya menurut qaul ashah. Atau dua rukun. Dua rukun, imam wis rukuk dia masih qiyam. Imam sudah sujud, makmumnya sik ngerampungnya Fatihah. Apabila tidak ditemukan udzur di sana, maka batal sholatnya. Dan apabila ketinggalan 3 rukun, sudah batal pasti. Karena 3 rukun itu sudah dianggap kasroh, sudah dianggap banyak. Ini berlaku untuk makmum muwafiq ya. Ini berlaku untuk yang makmum yang muwafiq. Nanti yang masbuk nanti ada sendiri. Makmum muwafiq itu ditolerir keterlambatan gerakan antara dia dengan imamnya maksimal itu 2 rukun. Maksimal 2 rukun. Wa in asra'a lan lamono nyepetno ya apa? Mempercepat sapa imam qiraatahu ing bacaane imam, wa raka'a lan rukuk sapa imam qabla itmamil makmumi ing dalam sadurunge oleh nyempurnakaken makmum al-Fatihah ta ing Fatihah. Faqila moko den ucapaken apa yatba'uhu anut sapa makmum ing imam watas putulan dadi gugur apa al-baqiyatu sekerine. Wa sahihu tawi kala sahihu yutimmuha nyempurnaaken sapa makmum ing baqiyah. Wa yas'alan agawe sapa makmum khalfahu ing dalem burine imam. Malam yusbak ing dalem selagine durung dadi masbuk sapa makmum bi aksara kelawan luwih akeh min salasati arkanin saking 3 pira-pira rukun maksudatin kang den sejo apa arkan. Wahya hale utawi salah satu arkanin iku at-tawilatu rukun-rukun sing dawa. Fa in subika mongko lamun dadi masbuk sapa makmum biaksara kelawan luwih akeh min salah sati arkan. Faqila mongko diucapaken apa yufariquhu mufaraqah sapa makmum ing imam. Wal asahu tawi kul asahiku yatba'uhu anut sapa makmum ing imam fima ing dalam perkara huwa kang utawi makmum iku fihi tetep ing dalem ma summa yatadaraku nuli keri-keri nusuli sapa makmum walau lam yutimma lan lamun ora nyempurnaaken sapa makmum al-Fatihah ta ing Fatihah li syuhlihi krana ketungkule makmum bidu'a iftitahi kelawan doa iftitah fa ma'dzurun mengko iku dinanggap mudur. Hadza utawi iki aturan kulluhu yuskabiyane hadza iku fil muwafiqi tetep ing dalem aturane makmum muwafiq. Apabila imam mempercepat bacaan Fatihahnya dan dia kemudian dia rukuk sebelum makmum menyempurnakan bacaan Fatihahnya. Imam versi ekspres ini. Imam sholat maktubah itu ojo cepet-cepet. Imam sholat tarawih tidak apa cepet-cepet. Maka bagaimana kalau makmum belum itmam Fatihahnya, maka yatba'uhu atas kutul baqiyah. Makmum dia langsung mengikuti imam dan gugur kekurangannya itu. Menurut pendapat sahih
yutimuha, makmum tetap berkewajiban untuk itmamul Fatihah. Artinya kalau misalnya masih pada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imam wis rukuk misalnya ketinggalan, tapi dia posisinya makmum muwafiq, dia menemui imam sejak takbiratul ihram. Karena tempo bacaan makmumnya yang lambat misalnya. Menurut qaul sahih tetap disempurnakan Fatihahnya. Wa yas'a khalfahu, dan nanti dia melakukan di belakangnya imam selama tidak dihitung masbuk lebih daripada 3 rukun maksudah. Sementara 3 rukun itu sudah dianggap rukun tawil. Apabila makmumnya masbuk lebih dari itu, maka ada qil yang mengatakan makmum wajib mufaraqah dengan imam. Menurut qaul ashah, makmum tetap mengikuti imam pada posisi yang sedang pada posisi yang sedang dijalani oleh makmum. Kemudian nanti yatadaraku, nanti nambeli misalnya. Kemudian makmum dia nanti nambeli pada apa yang kurang. Apabila makmum ini dia tidak sempurna, belum sempurna membaca Fatihahnya, karena dia menyibukkan diri dengan doa iftitah. Doa iftitah kabira walhamdulillah itu diwaca sampai akhir. Versi panjangnya misalnya. Belum baca Fatihah, fa ma'dzurun. Khusus untuk makmum muwafiq ini dianggap udzur. Fa'amma masbukun mongko anapun utawi makmum masbuk, raka'a kang rukuk sapa imam fi fatihatihi ing dalem fatihahe masbuk, fal asahu mongko utawi qaul asah iku annahu teman setuhune masbuk iku illam yastahil lamun ora ketungkul sapa masbuk bil iftitahi kelawan iftitah, doa iftitah awit ta'awudzi utawa maca ta'awudz, taroka mongko ninggal sapa masbuk qiraatahu ing bacaan iftitah atau ta'awudz, waroka'alan rukuk sapa masbuk wa huwa hale utawi masbuk iku mudrikun wong kang nemoni lirakaati marang rakaate imam. Wa illa lamun ora lam yastahil tegese istaghola, dia menyibukkan diri, makmum masbuk ini menyibukkan diri dengan bacaan iftitah dan ta'awudz, lazimahu mongko wajib ing masbuk apa qiraatun oleh maca Fatihah iftitah atau ta'awudz sampai tuntas. Biqadrihi kelawan kadare iftitah wa ta'awudz. Nah, lain halnya nanti ceritanya dengan makmum masbuk, karena memang sejak awal dia tidak menemui gerakan awalnya imam. Apabila makmumnya ini makmum masbuk yang mana imam rukuk pada saat masbuk masih membaca Fatihah, imam sudah rukuk sementara makmum masbuk masih membaca Fatihah, maka bagaimana? Menurut qaul ashah, apabila makmum ini dia tidak menyibukkan diri dengan bacaan-bacaan iftitah dan ta'awudz, maksudnya masbuk ini sudah setelah takbiratul ihram dia langsung baca Fatihah, ya sudah, taroka qiraatahu, masbuk bisa meninggalkan qiraahnya dia, Fatihahnya nanti sudah otomatis ditanggung oleh imam nanti, dan dia rukuk saja seraya si makmum masbuk ini dia nanti menemui satu rakaat bersama imam. Tetapi kalau bila mana si masbuk ini setelah takbiratul ihram dia baca doa iftitah, maka ini khusus makmum masbuk dia kena ukubah, kena punishment
untuk menuntaskan bacaan iftitahnya, kemudian setelah itu membaca Fatihah. Karena dia istighol pada kesunatan, bukan istighol kepada fardu. Di sholat itu ya nak hukumannya ya. Wala yastahilu lan ora ketungkul sapa al masbuku mau masbuk bisunnatin kelawan sunnah ba'da taharrumi ing dalam sawise takbiratul ihram. Bal bil Fatihati balik kelawan maca Fatihah illa an ya'lama kejaba yen to ngaweruhi sapa masbuk idrokaha ing olehe nemoni Fatihah. Tidak ada kesunatan, tidak ada wala yastaghilul masbuk. Masbuk itu tidak boleh menyibukkan diri terhadap suatu urusan yang hukumnya sunnah setelah takbiratul ihram. Maksudnya tidak boleh menyibukkan diri dengan doa iftitah atau ta'awud atau yang lainnya setelah takbiratul ihram, melainkan dia wajib untuk langsung membaca Fatihah. Kecuali dia nanti mengetahui kalau memang imamnya itu bacaannya lama, sehingga sekiranya ketika baca ta'awud, baca iftitah, ta'awud dan Fatihah cukup, itu tidak ada masalah. Walau aliman lamun ngaweruhi sapa al makmum fi ruku'ihi ing dalam ruku'i makmum, annahu ing temen setuhune makmum iku taroka ninggal sapa makmum al-Fatihah ing Fatihah. Au syaka utawa mamang ragu-ragu sapa makmum ya lam yaud mongko ora kena baleni sapa makmum ilaiha marang Fatihah. Bal yusolli balik salat sapa makmum rakaatan ing sak rakaat ba'da salami imami ing dalam sawise salami imam. Falau alima mongko lamun ngerti ngaweruhi sapa makmum au syaka utawa ragu-ragu sapa makmum wa qad raka'a hale teman-teman wis rukuk sapa alimam imam walam yarka tetapi durung rukuk sapa makmum huwa ya makmum qara'aha mongko maca sapa makmum ing Fatihah wa huwa hale utawi makmum masbuk ini ya wa huwa hale utawi makmum iku mutakhallifun wong kang ngiri-ngiri bi udhrin sebab udhur kelawan onone udhur. Wakilan den ucapaken apa yarka'u rukuk sapa makmum wa yatadarakulan nusuli nambahi sapa makmum ba'da salamil imam ing dalam sawise salami imam. Apabila makmum ini dia mengetahui pada posisi rukuknya, makmum sudah posisi rukuk, dia belum membaca Fatihah atau dia ragu sudah membaca Fatihah atau belum, tapi posisinya sudah rukuk, maka makmum tidak diperkenankan untuk kembali kepada posisi qiyam untuk membaca Fatihah, melainkan nanti setelah salam dia nambahi satu rakaat. Apabila nanti dia kembali pada posisi qiyam, maka dianggap mukhalafah, artinya dia batal sholatnya nanti. Tetapi apabila makmum ini mengetahui atau ragu-ragunya itu terjadi ketika makmum belum posisi rukuk, sementara imam sudah rukuk. Imam sudah rukuk tapi makmum masih posisinya posisi qiyam, mau rukuk. Atau gerakan rukuknya belum genep, belum sampai aqallu rukuk, maka makmum diperkenankan untuk membaca Fatihah sehingga nanti gerakan antara imam dan makmum dianggap mutakhallif ya. Makmum ini nanti mutakhallif, dianggap berbeda gerakannya dengan si imam dengan adanya udzur. Menurut qaul yang lain makmum langsung saja rukuk kemudian nanti nambahi setelah salamnya imam. Walau sabaqala lamono dingini sapa makmum imamahu ing imame makmum bitaharumi kelawan takbiratul ihram lam tan akid mongko ora sah apa salat lam tan akid mongko ora sah apa salate makmum au bil Fatihati utawa oleh dingine makmum ing imam
kelawan bacaan Fatihah awit tasyahudi utawa bacaan tasyahud lam yadurruhu mongko orang bahayani apa sabul makmum hu ing imam lam yadurruhu mongko orang bahayani apa asabku oleh dingini mang ing makmum wa yuzihu lan nyukupi apa sabku ing makmum. Wakilan lan diucapaken apa tajibu i'adatuhu tajibu wajib apa i'adatuhu oleh balenine makmum. Walau taqaddama lan lamono dadi dingini sapa dadi dingin sapa makmum bi fi'lin kelawan gerakane karukuin kaya dene rukuk wa sujudina sujud. Fa in kana mengko lamono ana apa fi'lu iku birukna ini tetap kelawan rong rukun batolat mengko batal salate makmum wa illa lamono ora kana birukna ini ai wa illam yakun birukna ini fala mengko ora batal salate. Wakila nanti mengucapkan apa tabtulu biruknin tabtulu batal salate makmum biruknin kelawan sak rukunan. Apabila makmum ini dia mendahului imam dalam gerakan takbiratul ihramnya maka tidak sah sholatnya makmum. Tadi sudah disinggung tadi di awal. Takbiratul ihram itu imamnya dulu, setelah faroh, setelah sempurna takbiratul imam baru kemudian makmum. Tidak boleh makmum itu takbiratul ihram dulu kemudian imam. Karena kalau begitu berarti dia makmum kalau takbiratul ihram dulu itu dia merobitkan kepada orang yang belum sholat sehingga hukumnya tidak sah. Atau mendahului pada bacaan Fatihahnya. Imam durung baca Fatihah, makmum sudah baca Fatihah dulu. Atau dalam tasyahud, imam belum baca tasyahud, makmum sudah mendahului dulu. Maka ini tidak ada masalah dan dianggap cukup. Karena ini rukunnya rukun qauli. Boleh menurut qauli yang kuat itu ya boleh dibaca bareng, tapi alangkah baiknya itu Fatihahnya makmum menunggu selesainya Fatihahnya imam. Menurut qauli yang lain wajib untuk i'adah. Terserah sampai mau pilih yang qauli yang mana itu. Wajib untuk i'adah. Apabila makmum mendahului gerakannya imam pada seperti halnya rukuk dan sujud. Apabila ingkana birukna ini, apabila fi'lunya itu terhitung 2 rukun maka batal sholatnya. Apabila kurang dari 2 rukun maka tidak batal. Menurut qaul yang lain membatalkan sholat bila mana itu sudah 1 rukun. Pasalnya yang mari faslun utawi iku pasal suwiji idza kharaja dalam nalikane metu safal imam min sholatihi saking sholate imam ing qata'at mengko dadi pedhot utawa putus apa al qudwatu oleh anut qudwatul jamaah fa illam yakhruj mengko lamun durung metu sapa imam waqata'aha tetapi mutus ing kuduah sapa al makmum jaza mongko wenang apa qatul makmum wa fi qaulin iku tetep ing dalam siji qaul la yajuzu tawi qaul la yajuzu ora wenang apa qatul makmum illa bi uzrin kejaba kelawan orang yang uzur yurakhisu kang ngegaweni rukhsah apa uzur fi tarkil jamaati ing dalam oleh ninggal jamaah. Wa minal udhri lan iku tetep setengah saking uzur. Tatwilul imami utawi oleh didhawakaken imam. Wa tarkuhu lan ninggali imam sunnatan ing sunnah maksudatan ing kang den sejo. Sunnah maksudah maksudnya sunnah yang apabila ditinggalkan ini nanti disunahkan untuk sujud sahwi. Sunah abaat. Kata syahudin kaya dene tasyahud.
Apabila imam ini keluar daripada sholatnya atau sudah rampung, maka rampung juga, selesai juga qudwahnya. Dan apabila imam belum keluar, belum selesai, belum mengeluarkan diri daripada sholat, tetapi makmum ini dia sudah memotong di tengah-tengah jalan untuk keluar, maka boleh. Menurut kaul yang lain tidak boleh, kecuali bila mana ada udzur ini yang dianggap sebagai rukhsah untuk tarkul jamaah. Walau ahrama lan lamono takbiratul ihram sapa wong, sapa makmum munfaridan hale ijen. Walau ahrama lan lamono takbiratul ihram sapa wong munfaridan hale wong kang salat ijen. Sumanawan uli keri-keri niat sapa man al qudwata ing niat qudwah. Fi khilali salatihi ing dalem tengah-tengahe salate man, jaza mongko menang apa niyatul qudwah fil azhari ing dalam qul azhar. Ada orang salat sendiri, kemudian ada orang lain di depannya, kemudian dia meniatkan diri untuk jamaah qudwah dengan orang lain di tengah-tengah salatnya, boleh menurut qul azhar. Wa in kana lan lamun ana sapa man iku fi rakaatin, tetep ing dalam rakaat ukhra kang liya, semayat ba'angun uli keri-keri anut sapa man ing imam. Ko iman kana al-qaidan, ko iman iku wong iku kang ngadeg kana ana sapa man al-qaidan utawa kang lungguh. Fa in faragha mongko lamun dadi rampung sapa imam awalan ing dalem kawitane, fa huwa mongko utawi man iku kang masbukin hukume kaya dene makmum masbuk. Au huwa utawa rampung sapa man, huwa ya tegese man. Fa in syaa mongko lamun kersa sapa man yufaraqahu, mongko mufaraqah sapa man ing imam. Wa in syaa lan lamun kersa sapa man intazuruhu, mongko nunggoni sapa man ing imam. Liyusalima supaya bisa salam sapa man ma'ahu ing dalam sertane imam. Apabila orang ini yang dia aslinya sholat sendiri kemudian meniatkan diri untuk berjamaah dengan orang lain, ternyata hitungan rakaatnya berbeda, maka bila mana imam selesai duluan, makmum dihitung makmum masbuk. Apabila yang selesai duluan adalah makmumnya, terserah, khiyar seperti tadi, dia boleh mufaraqah untuk salam lebih dulu atau menunggu untuk salam bersama. Wa ma utawi rakaat adrakahu kang nemoni ing ma sapa al masbuku masbuk, ya fa awalu salatihi, mongko iku kehitung kawitane salate masbuk. Fa yu'idu mongko baleni ada baleni sapa masbuk fil baqi ing dalam sekerine al qunutan ing qunut. Walau adraka lamun nemoni sapa makmum masbuk rakaatan ing sak rakaat minal maghribi saking salat maghrib, tasyahada mongko tasyahud sapa masbuk fi tsaniyatihi ing dalam rakaat kaping pindhone masbuk. Wa in adrakahu lan lamun nemoni sapa masbuk ing imam rokian hale kang rukuk, adroka mongko nemoni sapa masbuk rakaat ing rukuk ing rakaat. Kultum ngucap sapa ing Imam Nawawi, syarate bisyarti an yatma'inna, kalawan syarat yen to tumakninah sapa masbuk qabla irtifa'il imam ing dalam sadurunge oleh ngadeke imam, an aqalli ruku'i saking batas rukuk sing paling minim, kidik-kidik rukuk. Wallahu a'lam. Rakaat yang ditemui oleh makmum masbuk itu kehitung rakaat awalnya, maka menjadi i'adah atau boleh mengulangi lagi gerakan kunut bila mana dia masbuk pada subuh misalnya. Masuk pada subuh, pada rakaat pertamanya makmum masbuk itu adalah rakaat keduanya imam sudah melakukan kunut,
ketika pada rakaat keduanya makmum dia boleh i'adah mengulangi kunutnya lagi untuk yang kedua kalinya. Begitu pula ketika sholat maghrib. Jadi sholat maghrib kalau makmumnya masbuk itu bisa tasyahud berapa kali? Kalau misalnya makmumnya itu menemui satu rakaatnya imam, berarti tersisa 2 lagi, itu berarti berapa kali tasyahudan? Rakaat pertamanya makmum itu sama dengan rakaat ketiga imam, berarti tasyahud akhir 1. Kemudian rakaat keduanya makmum dia tasyahud lagi 2. Kemudian rakaat terakhir dia tasyahud untuk yang terakhir kalinya 3 kali tasyahud. walau syaka lan lamono dadi ragu sapa wong fi idroki haddil ijza'i ing dalam oleh nemoni batasane dianggap cukup. Lam tuhsab mongko ora den itung apa rakaatuhu rakaate man fil azhari dalam qol azhar. Wa yukabbiru lan takbiratul ihram sapa lan takbir sapa man lil ihrami kanggo takbiratul ihram sumalir ruku nuli keri-keri kedue ruku, takbir kedue ruku. Fa inna wa huma mongko lamun niat sapa makmum ing ihram wa ruku bitakbiraten kelawan diniati takbiran siji lam tan akid mongko ora sah apa takbir lam tan akid mongko ora sah apa salate lam tan akid mongko ora sah apa salate ala sahihi miturut qaul sahih wakila lan diucapaken apa tan akidu naflan tan akidu dadi sah apa salate wong naflan kehitung salat sunnah. Wa illam yanwi lan lamun ora niat sapa wong syai'an ing suci-wiji lam tan akid mongko ora sah apa salate min ala sahih miturut qaul sahih. Walau adrakahu lan lamun nemoni sapa wong ing makmum ing imam fi i'tidali ing dalam i'tidale makmum fama mongko utawi perkara ba'dahu kang tetep ing dalam sakwuse ma iku intakola pindah sapa makmum ma'ahu barang sertane imam kabiron hale wong kang takbir. Wala sahu tawi qaul asahiku annahu tamasetuhune makmum iku yuwafiquhu najoki sapa makmum ing imam fit tasyahudi ing dalam tasyahud wa tahiyati lan tahiyat. Wa anna man lan tamasetuhune wong iku adrakahu nemoni sapa wong ing imam bisa jadi dalam sujude lam yukabir mongko ora kena takbir sapa makmum li intiqali kadue takbir intiqal ilaiha maring sajadah. Wa idza sallama la ing dalam nalikane salam sapa imam koma mongko jumeneng sapa al-masbuk mukabbiron hale wong kang takbir ingkana lamun ana sapa makmum iku mau diajurusihi ing dalam panggonan lungguhe makmum. Wa ila lamun ora nemoni iku mangfala mongko ora kena qiyamul masbuk mukabbiron fil asahi dalam qol asah. Babu sholatil musafiri wallahu a'lam bishawab. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairin khalqi